Escúchame, dijo el demonio, colocando su mano sobre mi cabeza. La región de que te hablo es una región lúgubre. Se halla en Libia, a orillas del río Zaire. Allí no se encuentra descanso ni silencio. Las aguas del río son de un tinte azafranado y enfermizo. No corren hacia el mar, sino que eternamente se mueven, bajo la pupila roja del sol, con un movimiento convulsivo y tumultuoso. A ambas orillas de este río, el fangoso cauce extiéndese en una distancia de muchas millas, por un pálido desierto de gigantescos nenúfares. Uno hacia otro, suspiran en esta soledad y tienden hacia el cielo sus largos cuellos espectrales. A uno y a otro lado, inclinan sus eternas cabezas. De ellos sale un rumor confuso que se parece al rugido de un torrente subterráneo. Suspiran el uno hacia el otro. Pero se halla una frontera en su imperio, y esta es una selva densa, oscura y horrible. Como las olas en torno de las Hébridas, los arbustos están allí en perpetua agitación. Y, no obstante, no hay viento en el cielo, y los enormes árboles primitivos se balancean continuamente a uno y a otro lado, con un estrépito poderoso. Y de sus altas copas, gota a gota, se filtra un inacabable rocío. Extrañas flores venenosas se retuercen a sus pies en un agitado duermevela. Y sobre sus cabezas, con un suave rumor, nubes grises se precipitan hacia el oeste, hasta que como una catarata se vierten detrás del muro ardiente del horizonte. Pero no hay vientos en el cielo, y a ambas orillas del Zaire no existe el silencio ni la calma. Era de noche y caía la lluvia, y cuando caía era lluvia, pero caída ya era sangre. Y yo encontrábame en la marisma, entre los nenúfares gigantescos, y caía la lluvia sobre mi cabeza, y suspiraban los nenúfares, uno hacia otro, en la solemnidad de su desolación. Y de pronto, a través del leve velo de la fúnebre niebla, se levantó la luna, y era roja. Y mis ojos se fijaron entonces en una gran roca gris que se alzaba en la margen del río, y a la que el fulgor de la luna iluminaba. Y la roca era gris, y siniestra, y altísima. Y la roca era gris. En su frente de piedra había unos caracteres grabados, y avancé hacia ella por la marisma de nenúfares, hasta que me encontré cerca de la orilla, para poder leer los caracteres grabados en la piedra. Pero no podía descifrarlos. Me decidí a retroceder, y la luna brilló entonces con un rojo más vivo. Y me volví, y miré otra vez hacia la roca. Y miré de nuevo los caracteres. Y los caracteres decían: desolación. Y entonces miré hacia arriba. En lo alto de la roca había un hombre en pie. Y para espiar sus acciones, me escondí entre los nenúfares. Y el hombre era alto y majestuoso. Y desde los hombros hasta los pies envolvíase en la toga de la antigua Roma, y su silueta era indistinta, pero en rasgos eran los de la divinidad, porque el velo de la noche y de la niebla y de la luna y del rocío habían descubierto los rasgos de su rostro, y era su frente ancha y pensativa, y nublados estaban sus ojos por las cavilaciones, y en las arrugas de sus mejillas leía las fábulas del tedio, del cansancio y del disgusto de la humanidad.
y leía también un gran deseo por la soledad. Y sentóse el hombre sobre la roca, y en su mano apoyó su cabeza, y sobre la desolación que le rodeaba, paseó su mirada. Contempló los arbustos inquietos siempre, y los grandes y primitivos árboles, y miró a lo alto, a las nubes y a la luna roja. Y yo estaba escondido al amparo de los nenúfares, y observaba los actos del hombre, y temblaba el hombre en la soledad, pero avanzaba la noche, y el hombre continuaba sentado sobre la roca. Y el hombre apartó del cielo su mirada, y la fijó sobre el lúgubre Zaire, y sobre las aguas amarillas, y sobre las pálidas legiones de nenúfares. Y escuchaba el hombre los suspiros de los nenúfares, y el murmullo que surgía de las aguas. Y yo hallábame en acecho, en mi escondite, y observaba los actos del hombre. Y temblaba el hombre en la soledad. Pero avanzaba la noche, y el hombre continuaba sentado sobre la roca. Y entonces me hundí en los escondrijos de la marisma, y anduve a través del bosque susurrante de nenúfares. Y llamé a los hipopótamos que vivían en los ocultos rincones de la marisma. Y los hipopótamos escucharon mi llamada, y con los rinocerontes vinieron hasta el pie de la roca, y rugieron, sonora y espantosamente, bajo la luna. Y yo continuaba oculto en mi escondrijo, y observaba los actos del hombre, y temblaba en la soledad, pero avanzaba la noche, y el hombre continuaba sentado sobre la roca. Entonces maldije a los elementos con la maldición del tumulto, y una tempestad horrible se formó en el cielo, donde antes no soplaba el viento. Y el cielo se volvió lívido bajo la violencia de la tempestad, y azotaba la lluvia la cabeza del hombre, y se desbordaban las olas del río, y el río, torturado, saltaba convertido en espuma, y gritaban los nenúfares en sus lechos, y el bosque se agitaba al viento, y se desplomaba el trueno, y centelleaba el relámpago, y yo oculto en mi escondrijo, y observaba los actos del hombre, y temblaba el hombre en la soledad, pero avanzaba la noche, y el hombre continuaba sentado sobre la roca. Y entonces me irrité y maldije, con la maldición del silencio, al río y los nenúfares, al viento y al bosque, y al cielo y al trueno, y a los suspiros de los nenúfares. Y fueron malditos, y se tornaron mudos. Y cesó la luna en su vacilante ruta por el cielo. Y el trueno expiró, y no centelleó el relámpago. Y quedáronse quietas las nubes, y descendieron las aguas a su lecho y descansaron. Y cesaron de agitarse los árboles, y ya no suspiraron los nenúfares. Y no se elevó el menor rumor, ni la sombra de un sonido cruzó el desierto sin límites. Y volví a leer los caracteres grabados sobre la roca, y habían cambiado, y decían ahora: silencio. Y mis ojos se fijaron entonces en el rostro del hombre, y estaba pálido de miedo, y levantó apresuradamente la cabeza que tenía entre las manos, y se incorporó sobre la roca, y aguzó los oídos. Pero en todo aquel desierto sin límites se oyó voz alguna. Y los caracteres grabados sobre la roca decían: silencio. Y el hombre se estremeció y volvió el rostro, y huyó lejos, apresuradamente, y ya no le vi más. Ahora bien, se encuentran bellos cuentos en los libros de magia, en los tristes libros de los magos, en esos libros que están encuadernados en hierro. Digo que hay allí magníficas historias del cielo y de la tierra, y del fiero mar, y de los genios que han reinado sobre él, sobre la tierra y también sobre el cielo sublime. Hay asimismo gran sabiduría en las palabras que han sido dictadas por las sibilas. Y sagradas cosas fueron escuchadas en otro tiempo por las hojas sombrías que temblaban alrededor de Dodona. Pero tan cierto como que Alá está vivo,
considero esta fábula, que el demonio me relató cuando se sentó a mi lado en la sombra del sepulcro, como la más maravillosa de todas. Y cuando el demonio hubo concluido su historia, se abismó en las profundidades del sepulcro y comenzó a reír. Y yo no pude reír con él, y me maldijo por eso. Y el lince que continúa en el sepulcro por toda la eternidad salió de él y cayó a los pies del demonio y le miró a la cara fijamente.